Kuganizira bwino nthawi isanathe. Uonera kuti nthawi ilipo, wachimwa nthawi yaitali, ndiuze kodi uzaima pati? Baibulo lati mau a Mulungu amadza kwa mneneri pa Amos 3 verse 7 kwalembedwa. Mneneri anadza napita, sono tiyembekezera mkwatulo omwe Ambuye azatenga mkwatibwi. Uzaima pati pachiweruzo, ganizira bwino nthawi isanathe. Unena kuti nthawi ilipo, wachimwa nthawi yaitali, ndiuze kodi uzaima pati? Kwalembedwa za chisautso m'buku la Chivumbulutso, mkwatibwi azakhala atapita. Mzimu wa Mulungu uzachoka, oipa okha azasala, ndi wonse wokana mtumiki wa Mulungu. Uzaima pati pachiweruzo, ganizira bwino nthawi isanathe. Unena kuti nthawi ilipo, wachimwa nthawi yaitali, ndiuze kodi uzaima pati? Uzaima pati.